Hello, good morning guys. Tini hwnkhe free time norok bai belai belai kheno phung kaham jotono tei lamsogo tinini kwtal vlog o. Hwnkhe aswk dini pore tini kaisa content ma swnam sinai, baluk kha content khlaijak ya. Naidi mokhum ni condition. Tak phungo hwnkhe omtwi hai khe mane nukjago. Sarigo hwnkhe no bo hoi thango. Cholo nailainai. Guys, norok bai tini share khlainai, naidi. Ani thaisuk chikon tiya kari phaimani, chikon kheno bor barkha. Oro kaisa, hwnkhe yango tei kaisa tongo do, oro. Hwnkhe mo bo barkha. Hwnkhe tak phungo ang tam khainai, norok bai sharing khailainai. Sharing norok bai bohot khai balokha. Ani mo chikon sa ekta mane nokhlani garden. Iko yong bwrwi phaijak. Yong bwrwi hai hinde. Yong bwrwi tongya. Iko nai. Mo hwnkhe a gura. Tini ahaino yachak tonmani mankha hwnkhe tabuk mono wngkha bai songnai. Chakumra bai hwnkhe tho nok bisingo thangwi chakumra rok nailainai. Nok bising habya swkang nokno kaisa manwi phunuknani ang tabuk. Mo hwnkhe jamuk kotor jat, abo wngkha jamuk bwswk kotor bolte omsorok torpho, kintu colour amtwiya. Moni flavour simi motom kintu bohot thokya. Norok polo phaikhe chai baidi. Hwnkhe tamo o norokno sabo sabo batima siniya kho. Batima naidi ang nokhla rok kaiya kwnwi batima rok tono. Hwnkhe tho batima phunuk lai norokno tini. Batima bubar iko. Batima hwnkhe mwtwi khai baro batima. Hwnkhe mo khe batima ang agi kairi phaimani. Hwnkhe yang rogo bo tongo. Hwnkhe tei nok ukulok rogo kwbangma tongo. Guys, फिर मेरा किचन की ओर। तो क्या बनाने जा रहा हूँ, तो चाय वाय वगैरह पी लिया, तो चाय बना के पी लिया मैंने। तो यहाँ hwnkhe chakumra boslok hukni, hwnkhe mo baino a gura songnai. A swnam bai aswkno already thok boksa riwi tabuk khai ang flame off khai ma toni. Hwnkhe naidi, bini bagwi ang piyaj tei moso, hasing, rosun already hul paikha, tabuk songnai. Norok nasing tongdi, tei kisa pore a swnamani pore mo bai mix khai songnai. Belai khe thoknai. Hwnkhe tasara mo hukni chakumra thokya ba thok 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 thok. Belai khe thoknai. To guys, hwnkhe tabuk khe ang a fry mono gura no egwi fry khaisinai. Fry khai pore mono chakumra bai gura khe chanai. Hwnkhe fry tongkha thung. Hwnkhe amtwi khe fry khainai. Mo swtwi khe swkang bai rijak liya. Mo chakumra bai gura khai fry khaisinai. To guys, mo mwtwi kheno wngthaka kepek. Kepek jat abajak gura se hwnkhe ba mo khe songnai abo obo bai chakumra bai. Hwnkhe tabuk ang mono kari sinai. Hwnkhe guys, mono a gura kari sikha. Hwnkhe ar pore hwnkhe no ang yango teisa thok teisa rikha. Hwnkhe tabuk mono ang mosola fry khainai o jaga. Hwnkhe naidi, mosola fry khaimani pore hwnkhe no ang rinai mo tabuk kham thangbainai, khamgra tong. Taste wngnani bagwi hwnkhe khamna nango, hwnkhe mo flavor no kisa onno rokom bai flavor phainai. Hwnkhe nai tongdi chaya khe last porjonto mo vlog no, belai kheno fantastic tei jabardast wngna thang tongo, belai khe thoknai chakumra boslok rok. Mane pura traditional chini pahari oncholo je phaimani hukni amtwi hai. Tabuk ang o jaga rinai, oro tabuk ang rinai tel thok heating thang hwnkhe rinai o jaga piyaj. Hwnkhe piyaj no mos mos khe ang fry khaisigranai, jahate tola rom tongmani rok colouring change wngnani tei aborok kak phainani. Piyaj rikhai to already mui rok norom thango. Hwnkhe tabuk ang o jaga khai tam rinai. Oro ang tabuk taste ni bagwi som to age already kisa kisa jaga rijak, hwnkhe tabuk rinai oro half spoon som. Hwnkhe som rikhai tabuk ang mono kaisinai. Aboni pore o jaga rijaknai rosun, hasing tei moso paste khaijak. Hwnkhe ani chakumra piece khaijak, hwnkhe o jaga ang rikha swtwi tei jira tei kunu phano riya o jaga. Hwnkhe tabuk ang yango thangwi risinai direct moso, rosun huljak, paste khaijak gura. Hwnkhe tabuk mono bo same no mono fry khainai, piyaj ni colouring change wng thangkha. Hwnkhe flavour ekdom heating zigzag khe phai tongkha. Mai chana muchungya phano ok khuinai, ok khujinai. Hwnkhe tabuk ani nogo sao phaijak. Hwnkhe chwngbo tini rega khailainai. To iko. Ani nogo jaiti gusti kwbangma phaijak. Jotono yong bwrwi song iko. Abo sikla wngwi mwkhang hoio. Hwnkhe chwng tini borok bai khe pal khai rega khailainai. Hwnkhe ang bo time manjak, free time, kam khailainai. Mo khai regani soda, hoda khaina. Arjonai. Hwnkhe tak phano vlog no subscribe khai ko hwnkhe subscribe khaina ta pokdi, tei bell icon press khaidi, dakti dakti video nuknani bagwi, tei Da Taklu Dipu Official no support khaidi. Guys, hwnkhe mosla rok paste wngmani pura khamchi khamchi wng thangbai khe hwnkhe tabuk ang oro direct rinai, ekdom simple parao je songma hai ang oro rinai chakumra. Hwnkhe chakumra rikha, hwnkhe ang mon tabuk kisa kolnai. Nai tongdi chaya khe last ponto, tei swrapsa khe mun thanai, kiya kosto khe nai tongdi. Tei naidi ani kitchen ni condition bahai. Ani kitchen belai kheno ligi lagai. Ayang uyang manwi saharjak. Yang rogo naidi. Omtwi rok belai ligi lagai. Hwnkhe tei tam khaina ba. Je chatwi ma cholinai. Hwnkhe nai tongdi last ponto norok vlog no paiyasak ponto. Chakumra bai a gora. Guys, hwnkhe o jaga no rega khailainani tabuk. Hwnkhe sap sap phaikha. Naigena tabuk khai member no phone khainai. Yang ni hoite. To guys, lengthaka mui songmang songmang o kam rega khainani phaijak borok hwnkhe phunukna ma thangkha bwtwi ri kwlangwi hwnkhe tabuk mwtwi rokom wng thangkha tabuk teisa bwtwi rinai oro. Bwtwi riwi tola rom thangkha hwnkhe tab bwtwi riwi tei ekbar bwtwi ranphuru hwnkhe no ang rinai o jaga a gura. Tabuk rinai twi. Rilai tongo yango guys, hwnkhe eko first phaijuka teisa mui naina bagwi tini khub aula. Mui ba aswkno ma songo kolom twibo sra sra. Tabuk nogo hapthanai, ta mui nai kari kwlangsini baisino. Hello guys, to nailaisinai tabuk bobo hai wng tongkha. Hwnkhe bwtwi to wngkha, somrok to nangya kho, actually ang saiman tongo som mariya borok. Hwnkhe tabukno o jaga o ang khichon risinai a, karon a mix wngnani bahut joruri banta hai. To risinai a kurma, a kepek ri rikha, hwnkhe mono kolwi phwnang sibai hwnkhe monai khaisidi mo chakumra bai a wngkha ta. Jesa kotor phano amtwi khe kepek khe songdi. Bisi somoi songna nangliya norok. Nasing tongdi. Paino tongkha. Bas, karon bi a gaya. 10 minute ni pore ang tei thangnai. Takte thangsunai kam khaima jaga. Hwnkhe ani mui mun thangkha already. Hwnkhe mwtwi khe kari sinai mo, mwtwi kisa. Karon a gura bai songo hwnkhe bwtwi khe kwbang khe nang nango. Borok bo tini aro tini family member kisa kwbang. Tamni hwnkhe nana songno bo ringna nango. Borok nogo kwrwi, masong nogo kwrwi hwnkhe bong bagwi mairok khurpaikhe tabuk ang tunnai. Hwnkhe tabuk bong bagwi mui khoksanai. Hwnkhe mo already fit wng thangkha. Hwnkhe guys, tini bagwi video vlog order mwthak sinai, gorom mwthak lai sinai. Malai lainai norok bai next video o. Hwnkhe nai tongdi chaya kwrwi ani vlog no. Hwnkhe tumung chajak khe like, comment, share khaina ta pokdi. Hwnkhe kwtal hwnkhe channel no subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe guys, ekdom fatafati wng thangkha. Hwnkhe malai lainai next video.